Inggih alit-alit sami, kacunduk malih rahinané sané mangkin ring pembelajaran uling bahasa Bali. Nggih, alit-alit sami kelas 6, sareng sami sané Bapak, sadurung ngawitin pembelajaran, ngiring aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Ngiring sadurung belajar, kawitin doa belajar, nggih. Om Awighnamastu Namo Astu. Om Srirastu Tadastu Astu Swaha. Nggih, alit-alit sami, mugi rahina sané mangkin ketemu anak-anak sami dalam keadaan sehat, wénten kirang punapi, patut tetap semangat ring pembelajaran, yadios daring, untuk PDR, tetap semangat, nggih. Élingang iraga sareng sami tetep margiang sané mawasta protokol kesehatan, nggih. Lakukan pandemi COVID-19, ngical saking jagaté. Nggih. Tang élingang anak cuci tangan, pakai masker, nggih. Élingang jauhi kerumunan, sareng kirangi mobilitas, nggih. Lan éling berdoa, nika, nggih. Ngiring sadurung Bapak nglantur materi sané mangkin, sané aturang Bapak ring alit kelas 6, wengi puniki indik lengkara. Ring bahasa Indonesia, patut kalimat, nggih. Nah, napi puniki lengkara? Mangkin lantur Bapak, nggih. Nggih, lengkara. Lengkara inggih punika pupulan kruna sané manut lelintihan sané mabuat teges utawi wirasanipun. Nika arti lengkara, nggih. Lengkara inggih punika kumpulan, pupulan, kumpulan kruna, kumpulan kata yang di, apa itu, manuting ring lelintihan sesuai dengan susunan, nggih, yang ada artinya, nika artinya, nggih. Jadi lengkara itu kumpulan kata anuting lelintihan saha wénten artosnyané, ada artinya. Nika, nggih, jenis lengkara, nggih. Nah, jenis, definisi lengkara, nggih. Sané mangkin jenis-jenis lengkara, bacakan lengkara nika akéh, nggih, sakéwanten sané pelajahin sané mangkin wantah tetiga, nggih. Wénten lengkara pawarta. Wénten lengkara pitakén, wénten lengkara pangunduh. Nah, napi nika bacakan ketiga lengkara punika? Ngiring lanturang Bapak mangkin, nggih. Nah, sané mangkin kapertama lengkara pawarta. Utawi ring bahasa Indonesia kabaos kalimat berita. Nggih. Mangkin definisi saking lengkara pawarta punika, lengkara pawarta inggih punika lengkara sané nlatarang paindikan utawi keadaan, ring bahasa Indonesia kabaos kalimat berita. Dados lengkara pawarta nika kalimat berita. Kalimat lengkara sané nyihnayang keadaan, parindikan utawi keadaan, nggih. Ciri-ciri lengkara pawarta punika wénten tanda baca marupa titik ring belakang lengkara, nggih. Nika ciri-ciri, nggih. Umpami, Putu ngranjing ring Badung. Wénten contoh apa, nggih? Gung Ayu sampun kelas 6 SD. Mangkin tiang kari libur. Oke, contoh nomor 3. Contoh nomor 4, para sisiané jemet malajah. Nah, nika, nggih. Contoh sané durusang, nawi wénten alit-alit uning, nggih. I Mémé suba ka peken. Nah, nika contoh apa, nggih. Contoh sané siosan, nggih. Jadi yang menandakan sebuah keadaan. Nggih, nika mawasta lengkara pawarta utawi kalimat berita. Nggih, lanturang mangkin. Nah, lengkara sané nomor kalih, kalimat yang nomor 2 puniki lengkara pitakén. utawi kalimat tanya. Alit-alit menawi sampun uning puniki kalimat tanya, nggih. Lengkara pitakén inggih punika lengkara sané tetujonipun nunasang pasaur saking sang sané katakénin. Jadi lengkara puniki matakén mangda wénten jawaban utawi pasaur sang sané katakénin, nggih. Sira takénina nika wénten jawaban, nika kalimat tanya, nggih. Kalimat tanya nika ciriné wénten tanda baca tanya, nggih, tanda tanya wénten di belakangnya nika, nggih. Nika contohnya akéh, nggih. Umpami punika wénten contoh, bapa lakar luas kija? Nah, nika matakon. Niki bapa niki pasti jawab, bapa lakar ka carik. Itu umpama niki jawaban niki, nggih. Bapa lakar ka peken, itu umpama, nggih. Nomor kalih, aji kuda biuné Aijas, Bu? Nggih, cara membaca kan anak harus kalimat tanya niki seperti itu. Aji kuda biuné Aijas, Bu? Nah, biuné Aijas aji 5 tali. Ya, nika misalnya, nggih. Napi adan biuné niki? Niki madan biu Mas. Nika kalimat tanya, nggih, contohnya, nggih. Mangkin nomor tiga, ada contoh, dija Luh masuk jani? Nah, dija niki keterangan tempat. Titiang masuk ring SMP Negeri 2, nika umpama, nggih. Kelas kuda mangkin Luh? Nah, nika umpama lanjutannya, nggih. Titiang kelas dua, nika umpama. Nika jenis-jenis kalimat tanya. Nika kalimat tanya akéh nika contohnya, nggih. Kalimat tanya inggih punika lengkara pitakén sané katunasang antuk jawaban utawi pasaur sang sané katakénin. Nggih, nggih, lanturang mangkin. Mangkin lengkara pangunduh utawi kalimat perintah ring bahasa Indonesia. Napi nika definisinya? Kalimat utawi lengkara pangunduh inggih punika lengkara sané matetujon ngandikain anak siosan maparilaksana utawi ngambil pakaryan. Jadi lengkara pangunduh, kalimat perintah niki adalah tujuannya sebagai memerintahkan kepada orang lain untuk berbuat apa yang pasti dilakukan. Ini jenisnya, nggih. Jenis-jenis kalimat nika ditandai dengan tanda baca, tanda seru, Ustaz. Nggih. Jadi kalimat nundén niki istilahnya. Contoh, Luh, jemak jep sampaté ento, boleh, nggih. Luh, jemak jep sampaté di paon. Berarti, oh, I Luh ini nyemak sampat di paon. Nggih. Jemuhang bajuné tu, apang énggal tuh. Ini nyemuhang baju niki. Patutné nyemuh, nika perintah, nggih. Ingetang meli katik saté nyén, Luh? Nah, adéng-adéng, nah, tut adéng-adéng dalam artian kalau iraga bepergian. Nggih, bepergian niki di jalan adéng-adéng. Nang grasa-grusu, nang sepan-sepan, nika maksudnya, nggih. Eda engsap melajah nah, Dé. Nah, nggih. Nggih. Zaman cara jani, walaupun iraga belajar dari rumah, tetep iraga tetep melajah. Nggih. Pang ten engsap kén ilmu, nggih. Nah, nika jenis kalimat-kalimat perintah sané wénten nggih, contoh nami siosan, anak-anak latihan ring buku sama. Nggih, nggih, lanturang mangkin. Nah, punika nggih. Punika materinya singkat nika nggih. Sekadi aturan wau, Bapak ulang kembali. Lengkara, mungguing lengkara artosipun pupulan saking kruna sané madué arti utawi tetujon sané manut nggih, nika lengkara nggih. Jadi susunan beberapa kata yang memiliki arti kalimat nggih. Lengkara sané kaplajahin anak mangkin punika lengkara kalimat berita, lengkara pangunduh, lengkara takén, wah sané siosan nggih, nika tetiga sané sampun aturang Bapak sané wau, dumugi anak-anak mengerti, ingat napi sané katur. Lebih lanjut anak-anak punika alit-alit sami durusang wacén ring nika wénten Contoh-contoh sami sampun atur nggih. Nggih, wantah menika prasida Bapak ngaturang materi pelajaran lainnya sané mangkin, Bapak antuk parama santi. Om Santi. Santi. Inggih, suksma.